Паян Правительство ҫуртӗнче тава тивӗҫлӗ тухтӑрсене, культура, ял хуҫалӑх, промышленноҫ, социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсене саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Правительство ҫуртӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫулсерен тава тивӗҫлӗ ҫынсене ӑшӑ сӑмахсемпе, чечек ҫыххисемпе тата патшалӑх наградисемпе чыслаҫҫӗ. Хальхинче те кунта ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗ пуҫтарӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те суйласа илнӗ ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫланӑшӑн, пысӑк ҫитӗнӳсем туса республикӑна аталантарнӑшӑн тав турӗ. Награда илекен кашни ҫын валли тивӗҫлӗ сӑмах тупрӗ. Паян кунта тӗрлӗ професси ӑстисем пухӑннӑ. Вӗсем шутӗнче культура, ял хуҫалӑхӗнче медицина, вӗренӳ тата промышленность производствинче вӑй хуракансем. Вӗсем чӑнахах та хӑйсен ӗҫне чыспа, яваплӑха туйса ӗҫлесе пынипе патшалӑх наградине илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Чӑваш Енре мӗн пур пурӑнакансен ячӗпе пурне те тав сӑмахӗ калатӑп. Сирӗнтен кашни Чӑваш Республики лайӑх аталанса пытӑр тесе пысӑк тӳпе хывать. Ыттисемшӗн эсир питӗ-питӗ кирлӗ ҫынсем. Ӗҫри пысӑк ӳсӗмсемшӗн тата нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн ултӑ ҫынна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят пачӗҫ. Вӗсен йышӗнче паллӑ журналист Роза Власова та пулчӗ. Вӑл алла диплом илсенех Хыпар хаҫата ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унтанпа 19 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Журналист профессине суйласа илнӗшӗн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Ӗҫӗме чӑн та питӗ хытӑ юрататӑп. Уйрӑмах яла, командировкӑна ҫӳреме юрататӑп, ват ҫынсене юрататӑп, вӗсен пурнӑҫне ҫутатма юрататӑп. Республикӑн патшалӑх наградисене паян 25 ҫын тивӗҫрӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ умӗн хӗрарӑмсене ҫеҫ палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене ҫывхарса килекен уявпа саламласа малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, ыттисемшӗн тӗслӗх пулма ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗ.